Bwskango ADC chongmari, chongmarino twi juda juda bodol kham meteng twilaiwi bodolni awimungo ongkhorlaijak. Abo hai jorao Bubagra Tipra Mothano kwrak khainani Greater Tipraland sanmung twiwi tei ADC chongmario bataina naharmung twiwi Bubagra kokchap panda songchakha Agartala Malanjua Nibaso tini February talni 5 salmario. Aro juda juda bodol Mothani adong adongjukrok manjakha tei Tipra Mothao hapaibaikha. Dophani adongrok bai kokchap panda paimani yagulo saringni dam 3o koktwmarokni kuthumung ringkha Bubagra Agartala nuyungmao. Aro bo kok narwkthani sakha, bwskangni ADC chongmario joto regional party rok thansa khlai batai khe belaino kaham wngnai tei khaklaiwi batai kha khe chaya wngnai. Abono karwi Greater Tipraland ni samungno twibo kok khurchakha Bubagra. Thank you friends, short notice में आप लोग को बुलाया। कोई लोग शायद जानते थे कि प्रोग्राम आज होगा, कोई लोग को शॉर्ट नोटिस में बुलाया गया है। अगर आपको कोई कष्ट हुआ तो I sincerely apologize। आज का प्रेस मीट है कि मीडिया को ब्रीफ करने के लिए कि आज हमारा तिपरा मोथा का एक internal organisation meet हुआ और उस मीटिंग में डिसाइड किया गया है कि आने वाले एडीसी इलेक्शन में तिपरा अब ग्राउंड में आकर इलेक्शन में शामिल होगा। हमने सब रीजनल पार्टीज़ को, जो रीजनल पार्टीज़ हैं, उन सबको हमने बोला है कि आप अगले 4-5 दिन में या एक हफ्ते के अंदर अपना पोजीशन हमको बता दें, क्योंकि हमको सिंगल प्लेटफॉर्म में एडीसी में लड़ने से हम लोग का फ़ायदा होगा। अगर अलग-अलग लड़के हम इलेक्शन लड़ें तो सबका नुकसान होगा। We have appealed to all the regional organizations, political parties, either to come and merge with Tripura or at least come together in a single platform so that we can fight the ADC election together. We will wait for them for the next few days. If the response is good, well and fine. Otherwise, we will chalk out our own path. That was the meeting today. We have also taken a resolution that our demand is not against any specific community, but for the welfare of the Autonomous District Council and beyond that. Our demand for Greater Tipraland is not victimizing any community. We don't want to victimize any community. We don't want to target any community. We want to come up with a solution for Tripuris who are even outside the ADC area. So some sort of rehabilitation, not only in the state of Tripura, but across the region, should be done. So that was our meeting, and we wanted to inform the press, आप लोगों को जानने से कि हम सब party के संग बात करने के लिए तैयार हैं जो रीजनल है, और अगर हमारा आइडियोलॉजी और हमारा डिमांड से उनका आइडियोलॉजी मैच करता है, देन हम लोग एक संग सिंगल प्लेटफॉर्म में एडीसी इलेक्शन लड़ना चाहेंगे। Kokchap pandao TSF ni kwcham kasku Biswajit Koloi Tipra Mothao hapkha tei TUIPC no swbaiwi Tipra Mothao hapkha, abo tini kokchap pandao saklai rwjakha.